Mơ̆ng anai dŏ ayŏng adơi gơmơi bơni ƀôn sang khăp ƀing hrơi anai gơmơi mơdah đung brơi kơ ană ƀôn sang Dega ta, ră anai lu mơta kơ tơlơi Yuan ñu ngă mơneč ĕp triă kiăng trŭn laih dơ̆ng prŭng tơlơi hơdip kơ ană čar kơmar ƀôn sang Dega ta. Yua anŭn tơlơi anai ih thâo mơ̆ mơ̆n tơ weh yua ƀôn sang. Tui ta ƀuh lĕ gơmơi dŏ anih ataih ƀôn kơpui ta krah lăn anai. Gơmơi hmư̆ lu kơ tơlơi pơhing laih dơ̆ng pih tơlơi pơhing mơ̆ng čar tač rơngiao mơ̆ng lŏn čar Việt Nam ĭt gơmơi. Gơmơi thâo klă tui mơ̆ ƀuh ră anai lĕ Yuan ñu rŭng mă ĭt dêh. Gơ̆t ñu rŭng, yua dah mơ̆ng thŭn anai yơh, arăng kiăng pơkra, pơjưh hĭ pih păng bruă ñu ƀuăn krơ̆ng, ƀơi anăp arăng, ñu yua ký định kỳ anŭn. Anŭn tơlơi tŭm klum ñu ký định kỳ anai hiư̆m pă, mơ̆ng anŭn ñu ƀuăn krơ̆ng ƀơi kơnưl mă bruă Liên Hợp Quốc ñu lĕ pih păng Việt Nam ngă hiam pih păng yơh. Mơ̆ng anŭn tơlơi phiăn tơ ñu tŭ mă krư̆. Laih tŭ tŭ čăm piêng, tơgŏ lŏn ala. Phrâo hrơi tơm brơi ih ƀuh lĕ gơmơi mơdah đĭ. Kơ anih Dak Lak, xã Ea H'Leo. Mă lŏn ala công ty, mă lŏn ala ană ƀôn sang. Pơ ƀing kơnuk kơna, ƀu hmâo nao wai ană ƀôn sang, kơnuk kơna nao wai brơi ƀing công ty dơ̆ng. Anŭn hmâo lu, ayŏng adơi plơi pla ta brơi ur, rŭng răng, ƀơi anih xã Ea H'Leo anŭn. Anih tỉnh Dak Lak. Anŭn tơlơi tŭm klum ră anai yua hơget anŭn hmâo mă arăng tơña kơ yua hơget lĕ kơ Dak Lak arăng pơsua pơmă lŏn. Pơkơđing pơkŏn ƀu ƀuh đơi pơsua lŏn, ƀơi Dak Lak anai yơh pơsua lŏn, ƀơi thŭn Dak Lak lah, ƀơi thŭn Dak Lak. Tơlơi anai arăng tơña kơ ta tơ anŭn hiư̆m pă ih pơmĭn tơi. Bơni kơ met wa kơ mơtuan tơ mơ̆n ƀôn sang. Mơ̆ prŏng mơ̆ neh, tơ ayŏng adơi gơmơi thơ rơngiao. Ƀiă lĕ, anŭn kâo ƀuh, ƀiă lĕ sa lŏn Dak Lak, kơ djŏp anih yơh. Tơm anih Dak Lak tơ lĕ kơ khĭn kuai, khĭn čôk, khĭn dih, dih, re, dih, re. Mơ̆n anŭn ñu khĭn anai. Djơ̆ mơ̆n. Anai djŏp tring anŭn. Ñu ƀu hmâo pơkhĭn anŭn, anŭn ta lĕ, anŭn lĕ huĭ kơ công an, huĭ kơ nhà nước. Anŭn lĕ. Lu yơh đa lĕ re. Mơi kuai anŭn huĭ kơ ñu mă, huĭ kơ ñu ngă. Đa anŭn ñu thu điện thoại mơi hlăp mơi kuai. Lu mơi ayŏng adơi tơ lĕ re, kơ pơdah. Tơ ta lĕ, anŭn mơ̆ lĕ, anŭn anŭn yơh, pơdah đĭ ta lĕ mơ̆ ta anŭn lơ 11 anai yơh. Tơ ta anai, ƀôn sang khĭn hlăk anŭn mơ̆ng blung kơ ta hrơi lơ ta anŭn kơ hrơi anŭn. Kơ hơi khĭn mơ̆, kơ mơ̆ hrơi lu mơ̆. Tơ mơ̆ng anŭn anŭn, anai. Yơh anăk mơ̆n kơ anŭn kơ kuai điện thoại, điện thoại kơ thu thơ truh anai. Anai anŭn mơ̆ng anai anŭn, anai jing ƀôn sang ñu mơ̆n. Huĭ. Tơ khul Dak Lak anai lĕ. Ñu mĭn anai. Lơ tơ mă djai mơ̆, ƀơm kuai djai mơ̆. Pơ ñu kuai thêm khĭn. Pơ ñu mơnuih ta mơnuih mơ̆. Ƀing Dak Lak anai ñu mơ̆n pran jua. Ñu thâo kơ ñu mơnuih pô lŏn ala, anŭn lŏn ala ñu mơ̆n. Ñu dua tlâo tơ ñu lĕ pô mơnuih pô lŏn đaŏ kơ Ơi Adai Yuan kơtư̆ jua. Čăm piêng krư̆ kơđaŏ. Ñu thâo kơ anŭn pơ ƀôn sang ta đa, ñu pơtring kâo, kơ kâo tơ. Thâo sa yơh poi, thâo sa yơh lĕ ngă. Tơm anŭn kuai čôk anŭn dih, gơi tơ anŭn ƀu hmâo. Ƀuh yơh. Lu yơh Yuan mă lŏn ala. Djŏp pô yơh lĕ mă lŏn ala. Djŏp sang yơh. Ƀing lĕ ngă đầu tư, ngă anŭn anŭn. Mă lĕ hmam ai lah. Anŭn lĕ kơ ƀing nhà nước kơ čôk mă kŭm tâo, mă lŏn čôk lŏn anai lŏn anŭn. Ƀu hmâo bồi thường kơ dih. Ƀu khĭn čôk, ƀu khĭn kuai ôh. Ƀu khĭn gơi hrơi ôh. Tơm poi tơdang ta anăm brui mă soh ƀăng ƀan lĕ ôh hai anŭn. Rek răk mơtam yơh. Ƀu tơlơi đaŏ ăt msĕ mơ̆n. Tơm poi lĕ anai lĕ anŭn lĕ đô ơi ñu. Tơlơi đaŏ, anăm tơlơi đaŏ. Ta pô lŏn ta đaŏ Ơi Adai lĕ anŭn. Yuan plư hĭ, ngă mục sư, ngă mục sư anai ngă, lăng hĭ ană plơi pla ƀôn sang. Anai dơ̆ng gah tring kơ anŭn anŭn. Tơdah kơ ta kơ mă mơdah đĭ brơi anŭn, ta anai ta brui. Lĕ anŭn ngă mục sư tơ tơ lăm hrơi wĭt mơ̆ng anai anŭn, wĭt anŭn pơ plơi tơ anai hĭ anai anŭn. Ƀing mục sư anŭn ƀơ̆ng prăk tơ yơh, hơbĭt 6 triệu. Hơnai tơ. Anŭn tui hăng kâo ƀuh kâo tơ mĭn anŭn. Hmâo ƀing anŭn lah. Hmâo ƀing anŭn yơh. Thâo ƀing yơh, anŭn ta pơdah đĭ anŭn. Yang sat mŭt tlâo pă čô anŭn. Ƀing ñu anŭn hmâo prăk anai. Lah. Hĭ lăm yơh trŭn nao, trŭn nao bơngă brơi hră mơar. Brơi brơi tơlơi đaŏ lĕ. Anŭn tui hăng kâo ƀuh anŭn lah. Anŭn lĕ khua prăk, wê triu pah. Wê triu pah. Yang tơ ƀôn sang. Anai ƀuh sĭt klă anai. Anai tơlơi ñu lĕ anai ñu lĕ yang čơđong yang sat hơgŏm ñu lĕ. Anai ta mĭn lĕ čơđong yang sat hơgŏm mĭn pơtôi lĕ. Arăng tơp tơm ƀing yang tơlơi ta lah. Tơpul ta, lah. Plơi pla ta lĕ. Anai tơm pơmet yang tơlơi ta, tơm pơphung ta, tơm pơmet wa khŏm tuan ta, anai arăng lĕ thâo dơi huĭ kơ dơi, yŏng huĭ kơ yŏng, met huĭ kơ met. Mơ̆ thâo pơriăng mă. Anai lĕ, yua ơi tơña ñu lĕ. Ơ Yêsu, ih kơ črâo brơi ama kơ mơi. Ñu lĕ ama dŏ tơm ƀing ih rĭm. Ƀuh, ƀuh, čang kơ čao ama, ama dŏ, ama dŏ, kâo dŏ, ama ƀing ih ñu lĕ. Lĕ anŭn ƀing ih rĭm hrơi kâo dŏ hăng ƀing ih ñu lĕ, samơ̆ ih thâo ta, anŭn lah. Đaŏ ta mơ̆ng sui lah dŏ tơm ta lĕ, ta ƀu thâo ôh. Anŭn lah, dŏ anai tơlơi arăng lông mă ta đôč sĭt anăm bru, kơdah ih lĕ yơh. Lĕ pô trăng yơh, Ơi Adai pơkŏn dơ̆ng. Dŏ anŏ tơlơi pơkŏn. Ơi Adai Yuan dơ̆ng thâm sĭt ñu mĭn anŭn ñu, Ơi Adai lu ñu mĭn anai ñu. Anŭn lah. Anai kâo ƀuh ling lang, ling lang yơh, rơngot yơh ƀôn sang. Kâo ƀu djơ̆ kơ, ƀu djơ̆ mục sư, ƀu djơ̆ lĕ pô pơtô, thâo hră pơar kâo pơthâo, kâo hmư̆ lah. Kâo hmư̆ đa ƀing met wa khŏm dŏ yơh ƀing ơi mah nui hăm tâo đưm lâo. Lĕ ơi ƀing găm anŏ ơi vui hăm tâo lâo. Ƀing mă tuai kơ lah. Kâo kơ jơnum kơ ƀing ñu hăm kơ ñu kơ tâo kơ djơ̆ klă. Ta ƀuh djơ̆ yơh. Anŭn kơ tơm pah ih dơ̆ng, pah pah ih dơ̆ng. Pơ ră anai anŭn tui ta ƀuh anai ta pơ plăn lŏn ala kring ih dih deh. Lah. Ñu hmâo ñu yua anŭn, Hội Thánh Tin Lành Tình Yêu. Lah. Hội Thánh Tin Lành Thuần Túy. Baptist. Baptist sa. Djơ̆ lah. Pơ ta anŭn, ta Cơ Đốc. Pơ ta Tin Lành ta anai, Tin Lành ta anŭn, Hội Thánh Tin Lành ta kiăng thành lập ta, Hội Thánh Tin Lành Tư Gia ta. Ăt Tin Lành sel mơ̆n, Ơi Adai soh. Yua kơ ană ƀôn sang gah kring ih ană anai lĕ lu mŭt gah tơ Yuan Yuan ñu mă ñu hiư̆m tơlơi mĭn ñu mĭn lu Ơi Adai hă, ƀôdah sa Ơi Adai tui ih ƀuh. Ñu pơmĭn ƀing ñu anŭn. Ta ñu tui pơtih biă rŭng pơtih rŭng pơtih. Ñu lĕ anai ñu lĕ. Ta đaŏ Ơi Adai lah, jăn Ơi Adai yơh, ñu lĕ. Ƀu dưi nao anai, ƀu dưi nao anŭn ôh. Đaŏ Ơi Adai lah, kơnang kơ Ơi Adai yơh. Pơ ƀing kơ ƀing đưm đă đah hlâo ta đaŏ Ơi Adai kơnang lah kơnang. Đaŏ Ơi Adai lah anŭn, ta kơnang Ơi Adai lah anŭn. Pơ ñu lĕ đaŏ, ñu lĕ hmâo tơlơi đaŏ đăm brơi lĕ tơlơi plư arăng hă. Pơ arăng jak plư đaŏ anai anŭn, kơ lĕ plư, lĕ tơlơi plư arăng kơ anŭn. Dua tlâo lăn, arăng huĭ, huĭ kơ ană mơnuih kơ anŭn. Jing ñu pơmĭn Ơi Adai lu jing. Jing Ơi Adai lu yơh. Pơ ñu lĕ nao anai kơ djơ̆. Đăm ñu lĕ anai ñu lĕ. Tơ thun ƀai hrơi pă ñu lĕ lăn. Lŏ Khua Yang Yêsu jing trŭn anai lĕ lu pô iâu anăn Khua Yang anai. Lĕ lu pô iâu anăn Khua Yang lĕ anai. Ơi Adai, Ơi Adai. Lĕ anai Ơi Adai mơ̆, lĕ anai Ơi Adai mơ̆, lĕ anai Khua Yang Yêsu, lĕ anai Khua Yang Yêsu mơ̆. Thâo Ơi Adai mă yơh. Anai lĕ anai lŏ jing trŭn anai, Krist Yang trŭn anai lŏ. Anŭn Krist Yang anŭn. Anai Krist Yang anai. Krist Yang anŭn. Anai lĕ abih bang bruă lĕ. Ta lĕ kơnang Ơi Adai, kơnang Ơi Adai, Ơi Adai anŭn kơ lĕ Ama dŏ tơm kâo, kâo dŏ tơm ƀing ih rĭm hrơi kâo dŏ ƀing ih ƀu thâo kơ lĕ. Tơlơi đaŏ dŏ ta sui lĕ lah. Mơ̆ đăp lĕ lah. Pơ arăng trŭn năm ron hĭ lĕ. Plư ta anŭn, mơ̆ anŭn ta lĕ. Mơ̆ anŭn ta tŭ. Anŭn đa, đa luč tơlơi čang rơmang đa. Mơ̆ tơlơi čang rơmang. Ñu lĕ mơ̆ng ƀing ih luč čang rơmang anŭn, mơ̆ng anŭn či truh ñu lĕ. Kâo krăn lah hrơi pă hrơi pơgi hrơi kơdih. Ñu lĕ anai kâo čang trŭn anai kâo ƀu lĕ brơi kơ ƀing ih hrơi mơnam mơnam. Anŭn ñu lĕ lah. Ră hiăp ƀing met wa khŏm tuan tâo đưm đă ră hlâo. Tơ rai anai tơmŏng ta jak eo lĕ anai lĕ dih yơh. Ƀuh sĭt yơh. Anŭn kâo ƀuh yang tơ ƀôn sang. Anŭn rơngot tơ ƀôn sang tơ. Ơ, gah lŏn ala anŭn. Đơi jai yơh, gah lŏn ala ƀu khĭn jai yơh. Pơm năm pĕ, gah lĕ dŏ hăng ayŏng adơi hăng ƀôn sang anŭn, hăng tơdră pô anŭn ngă mơtam yơh. Tang ngă. Pô kơtang mơtam yơh, pơđĭ mơtam yơh, pơang mơtam yơh. Wă, Yuan tơđet tơdơi anai tơmŏ. Kơ ƀuh mĭt pơmŏt hơi sô. Yua kơ măt đơ gơ̆t, đơ krin kơ măt lah. Yuan kơ hơi ñu, riet hơi ñu. Ma ñu kơ lĕ anŭn Yuan čih hơi jrao anŭn. Trôl kơ, trôl anŭn, anŭn ƀơ̆ng čao anŭn, pơ sang Yuan, Yuan čih jrao pơhrĕt hơi. Anŭn lah. Ta ƀuh anŭn ta lĕ anŭn ñu pơtên ta. Ñu lĕ kơ ta. Kơ ƀing ngă bruă pơsă ăn sem ngă chủ tịch ngă anŭn. Ta ƀuh ta lĕ anŭn. Ñu lĕ anŭn. Čang kơ ruă, čang kơ djai. Tŏ hĭ lĕ djai ñu lĕ. Anŭn tơlơi anŭn yơh tơ ƀôn sang mơ̆n thơ nao rĭm hrơi rĭm mông anŭn mơi ƀuh mơi jah đĭ. Tơpă ta brơi tơ ñu jing. Gah jah tring krah đing kơ ƀôn pan anŭn ƀuh mơtao čư dih, dih stai mơi hai ƀañ xe công lý ñu čư. Ƀu đa čư keo anŭn mŭk hăng dih mŭk, ƀu čư keo đa 10 mét, đa 12 mét keo, keo prŏng keo tlung, ñu tlung keo tah. Čư đĭ, čư wĭt gah mơ̆ng mă ƀu Yuan. Mă, ƀing anŭn lah ƀâo čai brơi, ƀing kim lăm lah ƀâo čai brơi. Pơ ƀôn sang ta čư mă ƀĕ keo, čư ƀĕ keo anŭn. Keo krô mơ̆ lĕ. Ngă pơk, ngă sang đa, ngă djuh đa. Thâo, thâo tơ dih đa, đa phak prăk đa. Anŭn ngă ƀai anŭn. Anai lĕ kơ Jrai ta kơ lĕ. Ñu yơh ñu biă anai ngă ñu kơ tơjuă ñu. Ta kơ mơnuih pô lŏn či kơ tui song ta. Či kơ čăm piêng či. Tơl pơdal ta kơ. Anai ñu lĕ, ñu lăm rai trŭn pơ anai ñu lĕ. Rai pơ anai păt phap. Pơ ñu thâo lĕ kơ Yuan tŭk pơ ta păt phap. Ñu ƀu ngă kơ Yuan lĕ, ñu rai plư ta pơ anai tơ anŭn lĕ. Ñu thâo lĕ kơ păt phap. Ñu lăm hĭ ƀĕ pĭ čang kơ ƀôn sang ta. Čăm pĭ păng hĭ bruă Yuan. Ñu Yuan ñu lĕ. Yuan tiap tơm brơi kơ ñu prăk kăk. Ñu lĕ Yuan ƀu pơyang pơdjai ñu, Yuan tơm brơi tiap jrao, jrao pơhơt ñu. Jrao pơhơt anai hiăp lô ñu pơdiar ta hĭ. Pơdiar arăng ta. Jing pơthâo krăl ƀôn sang ta, pơthâo krăl yang dơi ta. Pơhơt, hơt tui Yuan, Yuan čang pơdjai ñu. Yuan tơm jrao hơt, jrao kơmlơ. Yua mă anŏ mă rơna ƀôn mơhai hŏ anŭn. Ngă kôn đôč ƀu wơ̆t wĭt hĭ anai Yuan, Yuan pơdjai. Hơt anai. Pơlan yơh. Ngă pơk sang ƀu hmâo, anŏ ƀu hmâo. Ngă anŭn hlăk tŭk tiam anŭn krưh mơtam, ao pơđŏ ngă prang mơtam yơh. Wơ̆t truh lĕ wĭt hyu yơh, wĭt sang yơh. Anai ngă tŭ yơh anai. Tơlơi. Ôi, Yuan tŭ jrao tŭ ƀiă yơh. Yua čăk pơjing ƀing ñu anŭn. Ñu djŏ jrao pơjing hơt ngă măt ri ñu ngă tih lum ta yơh. Yuan ngă anŭn yơh sang. Anŭn yơh dơi plơi pla ih ƀuh laih kơ abih bang bruă tơi hơdră dơi mơju ră ruai anai ñu rĭm plơi. Ƀu djơ̆ hơpuh kơđing ñu ôh. Anŭn tơlơi anai lĕ Yuan ih ƀuh laih, mơ̆ng ih ñrăng pral, ñu brơi ih mă bruă, tơ ih ƀu hmâo bruă, thŭn ƀrư̆ kơ thŭn ih ƀu thâo mă bruă tah anŭn ñu čem jrao yơh kơ ih. Ñu ƀu kiăng pơdjai ih ôh, anŭn ñu plĕ jrao hưp, jrao tŭ, jrao tơmlư, jrao rơngiă tơlơi mĭn. Lum ta ñu ngă mơneč tơ ih ayŏng adơi ƀôn sang. Pơ ayŏng adơi plơi pla met wa khŏm dŏ tơ ƀing đaŏ ră anai. Ơi Adai ha sa đôč. Tah ñu lĕ ôh đaŏ pơ anai, đaŏ pơ adih, brơi ih thâo hiăp, ană tring ƀôn sang. Ƀing ih lĕ Ơi Adai ha sa đôč. Mơi kiăng đaŏ hơnih, tơ gia đình mơi sang anŏ mơi đôč, ñu yua tơ ya đôč. Ƀu djơ̆ sa Ơi Adai lĕ, ƀu djơ̆ tơdah ƀing thâo hiăp, thâo pơruă brơi pơkăl, hơñu Ơi Adai ƀu djơ̆ nao dŏ sang jơnum dih ôh. Ơi Adai dŏ rĭm čô, pô hlơi kơnang sĭt kơ ñu. Pơ anai plư anai pôl đaŏ kăt pôl đe Hội Thánh Tin Lành Trưởng Lão, mơ̆ dŏ Hội Thánh Tin Lành Baptist, ƀôdah Hội Thánh Tin Lành ñu yua tình yêu ih. Ƀing anŭn gơ̆ Ơi Adai kơ sa mơ̆ lah, tơdah pơ ngă tui, anŭn ƀu tui, anŭn ƀu thâo anŭn. Samơ̆ tơlơi đaŏ ƀai ră kơ pĭ pet. Tơlơi đaŏ anŭn yơh, hmâo tơlơi rơngai, ană tơlơi ƀôn sang, hmâo tơlơi pơklaih. Kơ hiăp Ơi Adai rơwĕt kâo rĭm čô ta thâo. Mơ̆ng čang hung mơ̆ng čang kơnă. Tơlơi đaŏ ƀai kơ kơna brơi, ƀu djơ̆ đaŏ Ơi Adai ôh, đaŏ lŏn ala. Kơnuk kơna tơlơi đaŏ ƀai, kơnuk kơna hil, neč, pơmŭt. Tơlơi đaŏ anŭn lĕ, tơlơi đaŏ lŏn ala, tơlơi đaŏ pơklaih, tơlơi đaŏ hmâo tơlơi rơngai. Ñu kơ ta pơhmô tơ mơ̆ng hung, mơ̆ng čang hung mơ̆ng čang kơnă. Anŭn brơi ta thâo kơ abih bang hơdră anai. Tui kơ ƀuh ră anai rĭm tring hơnai, ñu thâo tơlơi anai. Ƀu djơ̆ ƀu thâo, yua đaŏ thâo yơh. Samơ̆ anai lĕ, nao mŭt hĭ kơ tơpul Yuan tui anŭn. Tơpul Yuan tui hiư̆m pă. Ñu tui djơ̆ mơ̆ kiăng nao đaŏ Ơi Adai. Ƀu hmâo, ñu Yuan, yua thờ đảng trên hết. Pô đaŏ Ơi Adai pơtlot đôč. Blung hlâo kơmpŭ kơ mơnuih ñu hlâo. Kơmpŭ kơ Hồ Chí Minh ñu, kơ rŭng trah ñu. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang anai hlâo mơčih mông tơ ayŏng adơi kơ mơi yơh leh. Hmâo mơnit mông mơi pơdah tơ̆ng Jrai New Free. Bơni ƀôn sang khăp iêng sem lăng. Bơni kơ ƀing.